Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahagod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Sense as in 88.3 1FM. Si Alvin Liobit sa Tingog nin Barangay. Maging food security ambassador, magtanim ng climate-resistant crops pwede kahit sa inyong bakuran lang. Ang mga lata, bote, at sirang gulong ay pwede ring taniman. Maaaring itanim ang mga buto ng gulay na ginamit sa pagluto tulad ng kalabasa, ampalaya, kamatis, at iba pa. Kailangan lamang itong patuyuin mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa loob ng 5 araw. Ang DA Bicol High Value Crops Development Program ay namamahagi ng iba't ibang vegetable seed. Good morning, Han. Good morning ka dyan. Hindi basta-basta ang trabaho ni Macy's. Kaya't minsan, maaga pa lang, mainit ng ulo. Kaya sa gabi, bago matulog, lambingin mo at bigyan ng masahe gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Para sa Good morning, Han. Breakfast is ready. isang magandang umaga. Siyempre. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Oras po sa enterong Pilipinas sa alas 6:03. Marhay na pagkaaga albay asin na Bicolandia. Aldaw na po tabi kita ko dyan in Lunes. Pizza 11 sa bulan nin November 2024. Ini po ang programang Tingog din Barangay sa 1FM. Asin simulcast over DWRL Radio Pilipino Ligaspi. Aldaw Nindones po tabi kita ko niyan. 44 days before Christmas. Duman sa mga parantabay niya to, mga drivers on the road na nakatutok po tabi this morning, marahay na pagkaaga sa Saint Gabos. Duman naman sa may mga kamatian ko niyan, get well soon. Duman sa mga nag-birthdays, marahay na pagkaaga po sa Saint Gabos. Kami po naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini, mentras nakatutok digi po sa satuyang programa ang Tingog din Barangay Morning Edition. Sundong alas 8 nin pagkaaga. Sa pangaran man ni dating konsehal Diego Obido, sa pangaran ni RSM Cora Obido, dyan sa lado technical, yaon dyan si Darwin Obido. Sa liwat, ako po ang sendong lingkod, amigo sa radyo, minabuelta digdi sa programang ini, Alwin Double L, in short, Alwin Masidaliobit. Magribanan kita sa laog din doang oras na programa
ngunyan na pagkaaga. Ang saro po sa satuya na pag-urulayan ngunyan, iyo po ining medyo mainit-init na bareta o tangon niya na pagkaaga. Si dating Ako Bicol Party List Congressman Attorney Pido Garbin nasa Metro Manila para po sa proclamation bilang masunod na alkalde kan Legazpi. Pitsa 11. So igo na lang po tabi siya nin sursobra sa 7 bulan na pag-asumir bilang alkalde kan Legazpi. So mahapot na naman kamo kon nata nakatukaw si Attorney Pido Garbin bilang alkalde. Kasalida kan dinisqualify na si Alkalde Geraldine Rosal. Just because po tabi yung naging desisyon kan Supreme Court akan Commission on Elections duman ka sa kaso na dapat disqualified po si Mayura because duman sa pananao nin kwarta sa mga tricycle drivers. Mga tricycle drivers. Kan panahon po tabi ni dating Mayor Noel Rosal. Kan election period tabi kan 2022. That was on March 2022. 2 months, 1.5 months before election Mayo. So, yung ruling kan COMELEC in bank, disqualified po sinda Governor Noel Rosal for 2022 election, si Mayura G. Rosal bilang mayor, si Albarizo bilang bilang city councilor kan Legazpi. Nangunyan gabos na po nagsiserbikan sa indang kung ano man po yung naging desisyon. Wala na sinda sa mga pwesto nindang kinamumugtakan. As of now, siyempre for legal remedies naman, due process of law, tinugutan po tabi kan Korte Suprema na mag-file nin kaso, questionon po duman sa High Tribunal yung kaso kan COMELEC na dinisisyonan po tabi kan inbank. So, looking looking back po tabi duman sa kaso na-file sa Supreme Court, then i-pass forward na po tabi ini sa laog nin almost 2 years. Almost 2 years. Nag-desisyon na po sa Supreme Court na nagkaigwanin sala talaga. So mag-agom na Rosal tapos si Albarizo sa pananaonin kwarta sa mga tricycle drivers tapos senior citizen, tinabot sindakan campaign period, which is election ban iyan. Bawal po na magluwas ng kwarta ang mga nasa gobyerno. Iyan po sa wrong form ng vote buying. Sinusugan po kan Supreme Court yung desisyon kan poll body. Sinusugan hindi ito sa desisyon kan poll body na disqualified po. Pero tandaan nindo po na ini for the whole period of 2022 to 2025. Dagdig sa bali so 2025 pataas.
taura man po din permanent disqualification pa. Ngunyan, fast forward naman kita, inata nga yata pierde so matukaw. Attorney Pido Garbin pierde. Dapat baga nga yata ang rules is succession. Dapat si Vice Mayor Bobby Cristobal iyo po ang tumukaw bilang vice alkalde kan Legazpi. Yung sinusugan po tabi is napakasimple. Special case sa Legazpi, sa Albay, na from the very beginning, day po tabi Lynn Rosal na nagkandidato kan eleksyon. Arog kay Mayor G. Rosal. From the beginning po, yung certificate of candidacy tabi, yung certificate of candidacy ni Mayor G. Rosal is null and void. Null and void po, so a certificate of candidacy ni Mayor G. Rosal. So iyan po ang issue kung nata po tabi dinalidigdi. Null and void. So therefore, ang matatada, alion mo po tabi, duwan na lang po tabi so kandidato na tinugutan kan Comelec, which is sinda Attorney Pido Garbin tapos si Atutubo. Duwan na sila. So mas lamagon po sa boto si Attorney Pido Garbin kaysa si Atutubo. Kaya siya ang matukaw. Kaya po tabi siya ang matukaw because ang sabi kan Supreme Court, disqualified si Mayor G. Rosal. Takon, ang question digdi naman, kung di nga nagkandidato, to kung disqualified nga si Mayor G. Rosal, di ko ta na nakatukaw, di ko ta na po tabi pinasumpa bilang alkalde. So, iyan na isyong iyan, kung igwa pa man ki mga question po tabi, nasa abogado na lang po tabi yan ni Mayor G. Rosal, si Attorney Macalintal, kung ano ang dapat niyang gibuhon. Tanganing question nun, ang decision kan, ang ruling kan Supreme Court. Nata nga yata sa Albay, ang nagtukaw sa Vice Governor, parehas na kaso. Iyan na po. Parehas na kaso. Kaya baga, nagkarelibo nga ni. So, di na kita dyan. Ang ruling kan Supreme Court, sabi ko nga di sendo, kita gabos, igwa kita din kanya kanta yung trabaho. Ako bilang broadcaster, may trabaho man ako. Kamo, igwa man po tabi kamo nin trabaho. Kung marites ka mo, di maritisan sa indong trabaho rual daw, dahil man kami nakikiaram dyan, kaining isyong ini, para iduman sa mga abogado lang. Sa mga abogado po, ining isyong ini. I-pass forward na naman po tabi. So, siyempre, ginana po kan kampo ni Attorney Pido Garbin. So therefore, tasya so nagtrayon po, siya ngunyan po ang matukaw bilang alkalde na kan Legazpi. So dahil man pwedeng basta sa nang tumukaw, bako man yan so succession rule. Dahil man pwedeng tumukaw sa na basta-basta. So ang gigibuhon, kan Comelec mag-convene, iproklamar po si Attorney Pido Garbin bilang nangganang mayor na gigibuhon po tabi ngunyan duman sa Metro Manila. Gayon, nagkairiling ko na po may mga nahiling na kuligding post duman sa Metro Manila ngunyan na aldaw, pitch November 11. So therefore, pag naproklamar na, automatic pag uli niya digdi, madya na sa City Hall, siya na po tabi ang mayor ngunyan kan Legazpi City. Si Attorney Pido Garbin na nagiging mayor ngunyan aldaw kan Legazpi City. So,
ini po, so therefore tapos na tapos na po, close book na kita digdita, so pinagharalat po tabi nindo. So pinag-aarat po tabi din do, tapos na po ang kaso. So ining isyong ini, tapos na po yung kaso, ining isyu po tabing ini, di ibugtakta na sana sa kuwang gayod. Magiging ining kasong ini, magigi po tabi ini na landmark decision kan Supreme Court. Inda kung paano ipapaliwanag kan mga justices kan Supreme Court, kan mga abogado, lalo na sa mga law school, sa mga law school na ang punto po is nagsalida so second placer duman sa in the absence po tabi of first placer, so second placer iyo po ang nagtukaw dahil so succession rule. Duman po maghanap po niya ng kasimbagan sa mga law student, o kung saan man kamong eskwelahan po sa mga law student, digdi po tabi digdi ka mo maghanap nin kasimbagan, di ba? Digdi ka mo maghahanap nin kasimbagan, digdi po tabi sa isyong ini. Taday man pwede na dahil nindo hahanapan iyan nin kasimbagan an issue. Nag-aadal ba ka mo nangyari siring ya kay ni. Kamu na ang bahala ka. Sabi ko ni Sendo po tabi, mga gururang naman kamo, landmark decision yan maski anong gibuhon ta, that is landmark decision, na medyo dipisil po na ipaliwanag. Dipisil po na ipaliwanag because that is landmark decision kan Supreme Court. Paano mo ipapaliwanag sa mga estudyante iyan na isyong yan, di ba? So duman sa lado po tabi ni Attorney Pido Garbin, sa lado ni Attorney Pido Garbin siguro, congratulations at ikana po ang bagong mayor. Sabi ko kanina bagakit sa tuya, kita naman sa media kung siring kaan, siring po tabi kayan kung sisay bagaan nakatukaw, alanganin ba na nakatukaw si Mayor Pido Garbin, tapos an interview ko si Mayor Agi Rosal na dahil man ito nakatukaw. Saro siya ngunya na private citizen, di ba? Saro siya ngunyan po tabi na private citizen si Mayor Agi Rosal. Kaya yun na yan ang issue ngunyan, no? Yun na po tabi ang issue ngunyan. Kaya duman sa both parties, mga supporters, siyempre taan nag-iruwal po tabi digdis, mga supporters mga supporters po actually iyo ang nag-iiriwal pagabot digdi. Bako man so mga supporters iyo nagpapasuruhay. Kung kamo support maging isang ganap na bagyo. Kung kamo po tabi supporters ni Mayor G. Rosal, di alaton sa nanindo po tabi giraray alaton sa nanindo po tabi giraray yung 2025. Duman sa mga supporters, ipahiling nindo po tabi na yaon ang sendong suporta duman sa alkalde sa mga Rosal. Tapos duman sa naman sa supporters kan sa ibong, di mo makamuon yan because kamo po ang nakatukaw sa City Hall. Pero ang katotohanan dyan, sundo sa sundo lang po tabi si Attorney Pido Garbin sa pizza 30 kan Hunyo.
Ang matukaw naman dyan, kung sisay naman ang manggagana. Yun naman po tabi ang matukaw dyan. Di ba? Yun naman ang matukaw dyan, sumanggagana. Bala na kanso, sabi ko rin siya, bala sumakal tagaligaspi ka, sus Mariusi po, mas gamay din do yan, mas taratao ka mo dyan eh. Mas taratao po tabi ka mo dyan, kisa sa mo. Saka, paano tabaga yan? Paraman kita bagi ginibuta, iyon na talagaan. Diba? Alatun na sana po ang 2025. Total, si Governor Noel Rosal, tapos si Mayor Angie Rosal, kuha naman talaga sinda. Dalaga naman talaga sinda. Okay? Alatun na lang po yan, Alatun na lang po yan. Nasa kuha na sana, nasa sa inda na lang po tabi yan ang gabos. Taday nakita nga ni, sabi ko sa inyo, dahil nakita pwede magpara kuan yan eh, magpara suruhay kon ano pa. Dahil kita magpara suruhay kon ano pa po tabi, iuman sana. Di ba? Iuman sana ngaya. Di ba? Iyo yan ang issue dyan. Dahil na kita magpara pasuruhay digdi. Okay? So anyway, sabi ko sa inyo po tabi, ang pinaka-importante baga digdi, ang pinaka-importante digdi po is, ano yan, mahiling tapo na marhay yung kakaabutan. Total, gabos naman sinda gabos naman sinda po tabi gusto ninda makapagserbi. Ilayo ang inyong mga chikiting sa piligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now! Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Goodbye to Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Chartabon, bakit makapun sa tiyan? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Chartabon, bakit makapun sa tiyan? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Bangong kumakabloom sa tiyan. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose
Iguaning double whitening can papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Goodbye to Milman siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to Milman siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Charm Fab Gold. Bakit makabloom sa tiyan? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Bakit makabloom sa tiyan? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Makabloom sa tiyan. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya, yeah, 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 yeah. Papaya
puti? Papaya Fast! White Rose Papaya with vitamin D3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Maging food security ambassador. Magtanim ng climate-resistant crops pwede kahit sa inyong bakuran lang. Ang mga lata, bote, at sirang gulong ay pwede ring taniman. Maaaring itanim ang mga buto ng gulay na ginamit sa pagluto tulad ng kalabasa, ampalaya, kamatis, at iba pa. Kailangan lamang itong patuyuin mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa loob ng 5 araw. Ang DA Bicol High Value Crops Development Program ay namamahagi ng iba't ibang vegetable seed. Tunay na ang tercer distrito. Nonoy Cap Adrian sa tuyang idolo. Adrian sa seda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Cap Ikana. Adrian sa seda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Cap. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Good morning, Han. Good morning ka dyan. Hindi basta-basta ang trabaho ni Macy's. Kaya't minsan, maaga pa lang, mainit ng ulo. Kaya sa gabi, bago matulog, lambingin mo at bigyan ng masahe gamit ang Herbalaya Liniment Oil para sa... Good morning, Han. Breakfast is ready. Isang magandang umaga. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. 1, 2, 3, let's go! Di magsirebisinda. Di ba? Magsirebisinda. Tayo gusto ninda eh. Makapagserbi sa tao. O dahi man ki iba. Sa kabagasan. Sa kabagasan. Takon abo nindan ko, hindi bahala sinda dyan. Bahala sinda dyan, noy. Okay?
One. Sa iba pa po tabi na mga isyu niya na pagkaaga, o si dating Presidente Duterte tabi, si dating Presidente Rodrigo Duterte, sinasabi po tabi ni dating Presidente Duterte na dayda po tabi kwan siya ngunyan, si Inday Sara, day ka na ngayon magparadalagan, day ka na ngayon magpresidente, day ka naman dapat patunayan, naging kwan ka na ngayon, naging anama mo yan, naging presidente na, o ano pa man, ano pa man, ibaga naging presidente na, ika nga naging vice president na, naging presidente na ka, ano pa man yan pagpara irisipon tangon yan, di ba? Ano pa man yan pagpara irisipon tangon yan, na yun naman sana, tapos na. Mas maringay kaya na mas maringay kayan na magkuhan na lang ika, ano ba yun, pinakamagayin ngayakaan, ano yan, magnegosyo ka na sa nangaya, magnegosyo ka sa nangaya, tayanan, sabi ko sa inyo, importante, maraming kaya magnegosyo ka na sa taday ka ng problema, o takon magnegosyo ka nga, di at least ura na sa imong, ura ka ng kalaban. O tangon yan, as of now po, sa totoo lang, dahil man talaga siya, ano ba yan? Dahil man talaga siya titinggahan kan mga kanya, dahil man siya tutunungan kan mga kalaban niya sa politika di ba? Tumupod ka mo sa kuya kayan, dahil po tutunungan ko niyan si BP Sara kung sakan mga kalaban niya sa politika. Kasi siya ang pigiling na frontrunner ibaga, frontrunner baga siya, kumbaga tabi naka-frontline siya duman sa politika. Siyempre naka-frontline siya sa politika, siyempre po tabi siya ang kukulkugong kay itong sa mga medyo maluya, o arog kay ni ang grupo ni Tamba, labo-labo na po tabi ngunyan, very busy yung kuan, ang grupo ni Tamba very busy, busy na po tabi si Tamba ngunyan magpara kuan, maski na isa ilinga sa social media po, sa social media grabe ang kampanya kontra kay Duterte, social media, siyempre po ngani labo-labo na yan, labo-labo na yan po tabi, dahil mo naman yan kayang ano ba yun, dahil mo naman kaya yan po tabi na diharan, dahil yan pwedeng diharan pa ngunyan, kaya sabi ko sa inyo, bakbaka ng gusto, bakbaka ng gusto, iya po yan ang laban, labo-labo na bakbaka na po tabing gusto ini. Kaya duman naman sa mga ano yan, duman naman po tabi sa mga sa ibong halimbawa, taday naman, so ano pa man, so mga pink, yellow, garo day na, garo day na, so pink tapos so yellow tapos na ata yung maliligayang araw kan mga pinkies tapos mga yellowish. Dahil nasabi nga ni po tabi, ora na ngaya, dahil na ngaya makabalibad ba o sa kabagasan, dahil naman talaga ta
paano pa kaan sisay pa manan kuan sisay pa man po tabian matabangon yan. Iyo sisay pa man an matabangon yan dahil naman baga di ba marikon ano yan maray po tabi kon an Amerika tumabang sa bagay ngunyan gabos na baga nakadukot na sa Amerika lalo pa ngunyan na kuha na taminsan pag presidential elections digdi sa tuya may papel talaga ang Estados Unidos igwa po nin papel ang Estados Unidos digdi po sa politika digdi sa tuya iyo igwa po talaga nin papel ang presidente kan US dito man yan pwedeng madiharan minsan kwan yung baga kadakul-dakul yan iyo po yan kadakul-dakul yan kaya sabi ko sendo po sa totoo lang pagkang panahon baga ni Digong kan panahon ni Digong iling nindo kan panahon ni Digong so China dakulaon yung tabang sa iya dakulaon po tabi so tabang kan sa iya kan ano yan kan panahon ni Digong ngunyan ngunyan po tabi yun po yan so dahil naman tapos na kaya ang sabi ko sa ito di papaano ora kitang ora na po tabi kitang magigibo kayan kundi kanya-kanya baga nagluluma man halimbawa sikaton kayo ito kang panahon ni Pinoy Liberal Party sikaton di puro Liberal Party di itunso pa natunaw nagdigong sikaton man si Digong diba? Grabe so kasikatan po tabi ni Digong ngunyan kan grabe po so kasikatan ni Digong nadara niya po tabi yan nadara po tabi niya so kasikatan tinabangan si Marcos nanggana si Marcos ngunyan po suminikato naman si Marcos medyo nagbaba naman so popularidad kan mga Duterte kaya pabaralos-balos man sana pabaralos-balos man sana iyo po yan ang sistema kan politika digdi sa Pilipinas kundi minsan baga pag nakatukaw na pag nakatukaw na nalilingwan na sa mga nagtabang nalilingwan na po tabi sa mga nagtabang pag yun na yan na lingaw na po tabi gabos ng mga nagtabang pag nalingwan na gabos nagtabang tudas na tapos kalaban muna tangon yan baga unit team tapos dahil nagkasurundo anong unit team tapos nangon yan kasi salado siguro ni Presidente sarado siguro po tabi ni Presidente Marcos abo man ni Presidente Marcos na magpasuhay sinda ni Kwan abo man siguro ni Presidente Marcos na magpasuhay sinda po kasi Kwan
kasi Sara Duterte. Kaya lang, ang problema digdi, dahil man nakokontrol ni BBM, dahil po tabi makontrol ni BBM. So, mga tao niya sa baba. So, mga tao niya sa baba, iyo yung po tabi ang problema. So, mga tao niya sa baba, nagigiri mo rin paagi, kaya sa day nagkasinarabutan po tabi, nag-iriwal talaga. Day nga nagkasirabutan, nag-iriwal talaga. Iyon na ini ang resulta po na nagburulagan sa mga dati po na magkaarapil, nagburulagan just because po kanda ipagkakasinarabutan kan mga ini. Iyan ang issue. Iyan po tabi ang issue ngunyan. O day naman yan kayang sorsihon. Why? Why? Day na kayang sorsihon. Kasi nagkakurulugan na. Makulog na po sa buot. Nagkakurulugan na po tabi so mga buot kan mga ini. Kaya sisay pa, ano pa man ang mangyayari? Na nagkurulugan na po tabi nin marhay kang buot. Wala na. Wala na because iyon na nga na yan po na may mga kanya-kanyang agenda na so mga politisyan. Agenda na, may mga agenda na sindang susunodon. May mga susunodon na sindang agenda. Digdi po tabi sa kuana ini, sa isyong ini. Kaya sabi ko sa inyo po, siguro sa mga maabot na aldaw, at least mapakinabangan kan tao kung ano pa man. Magiriwal man ka mo, bastang sa tao po, di pagkalingawi. Sige. So sa pagi kayo, di ba, parang nakita digdi sa programa ngayon na Lunes, digdi po sa Tingog Bin Barangay. Tawad po ang DWRL, Bareta alas 7. So, yung baga, kadakul-dakul yan. Iyo po yan, kadakul-dakul yan. Kaya sabi ko sa inyo po, sa totoo lang, pagkang panahon baga ni Digong, kan panahon ni Digong, iling nindo kan panahon ni Digong, so China dakulaon yung tabang sa iya. Dakulaon po tabi so tabang kan sa iya, kan ano yan, kan panahon ni Digong. Ngunyan ngunyan po tabi yun po yan so dahil naman tapos na. Kaya ang sabi ko sa inyo, di papaano ora na po tabi kitang magigibo kayan, kundi kanya-kanya baga nagluluma man halimbawa sikaton kayo ito kang panahon ni Pinoy Liberal Party, sikaton di puro Liberal Party di itunsukan, natunaw nagdigong sikaton man si Digong, diba? Grabe so kasikatan po tabi ni Digong. Ngunyan kan grabe po so kasikatan ni Digong, nadara niya po tabi yan, nadara po tabi niya so kasikatan, tinabangan si Marcos, nanggana si Marcos. Ngunyan po suminikato naman si Marcos, medyo nagbaba naman so popularidad kan mga Duterte. Kaya pabaralos-balos man sana,
Pabaralos-balos man sana, iyo po yan ang sistema kan politika digdi sa Pilipinas. Kundi minsan baga ang pag nakatukaw na nalilingwan na sa mga nagtabang. Nalilingwan na po tabi sa mga nagtabang. Pag iyon na yan, na lingaw na po tabi gabos ng mga nagtabang. Pag nalingwan na gabos nagtabang, tudas na. Tapos kalaban muna. Tangon yan baga, unit team. Tapos dahil nagkasurundo, anong unit team? Tapos nangon yan. Kasi salado siguro ni Presidente sarado siguro po tabi ni Presidente Marcos abo man ni Presidente Marcos na magpasuhay sinda ni Kwan abo man siguro ni Presidente Marcos na magpasuhay sinda po kasi Kwan kasi Sara Duterte. Kaya lang ang problema digdi dahil man nakokontrol ni BBM di po tabi makontrol ni BBM, so mga tao niya sa baba iyo yung po tabi ang problema. So mga tao niya sa baba nagigiri mo rin paagi, kaya sa day nagkasinarabutan po tabi nag-iriwal talaga. Di nga nagkasirabutan, nag-iriwal talaga. Iyon na ini ang resulta po na nagburulagan sa mga dati po na magkarapil, nagburulagan just because po kanda ipagkakasinarabutan kan mga ini. Iyan ang issue. Iyan po tabi ang issue ngunyan. O dahil naman yan kayang sorsihon. Why? Why? Dahil na kayang sorsihon. Kasi nagkakurulugan na. Makulog na po sa buot. Nagkakurulugan na po tabi so mga buot kan mga ini. Kaya sisay pa, ano pa man ang mangyayari? Na nagkurulugan na po tabi nin marhay kang buot. Wala na. Wala na because iyon na nga na yan po na may mga kanya-kanyang agenda na so mga politisyan. Agenda na, may mga agenda na sindang susunodon. May mga susunodon na sindang agenda. Digdi po tabi sa kwa na ini, sa isyong ini. Kaya sabi ko sa inyo po, siguro sa mga maabot na aldaw, at least mapakinabangan kan tao kung ano pa man. Magiriwal man ka mo, bastang sa tao po, di pagkalingawi. Sige. So sa pagi kayo, di ba, param na kita digdi sa programa ngayon na Lunes, digdi po sa Tingog Bin Barangay. Tawad po ang DWRL, Bareta alas 7.